Jadi tiang dang mapayas, oh, mati lampu. Mati lampu lu lah. Aduh, ajan tapi benar, dija lakuna Wi Odén yang tu. Wi Odén bin tunian bin pecalang takonang ni. Buka di Batu Kalang. Om Swastiastu. Swastiastu. Selamat malam. Ketemu lagi. Hai, ketemu lagi kita. Hari ini kita berada di Karangasem lagi, di Subagan. Subagan. Karangasem, Subagan. Ini show yang sempat tertunda, akhirnya terealisasi lagi. Hari ini kita bakal satu panggung bersama Yong Sagita. Om Yong. Dalam rentetan acara Usaba Kasa. Usaba Kasa. Kasa kara katiga. Nah, bagaimana keseruan dan kelanjutannya? Pokoknya kalian harus terus ikuti, dan kalau kalian yang mau menghadirkan kami, jangan lupa kontak person ini. Yes. Ya, ikuti terus. Berarti misi tulisan kan bisa. Om Swastiastu, semeton sareng sami, puniki acara hiburan dué sampun jagi mulai. Jadi. Ya. Cang matakon kén ci. Bener. Ci nawang tabuan. Nawang. To besesep jitné. Sesep sebesah bungut cangé. Mulang, bagaimana ci ngemang contoh yang baik. Bener. Ya tawang ci suksemané ketika ida dané né ngatur rancanang misi sesari, ngambil uling dompété. Bener. Ada sesari marupa jinah kéngkén anu ida dané né melakukan. Gék, Gék. Gék. Oh, nak kolok to. Ah. Adi sing masap. Hei, ayo, ayo, ayo. Wéh. Sing masap. Kalau Yusi jadi sama Aji. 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 Ci Aji dua, Aji. Apa Aji dua? Aji Ci, cang. Ci saya ngerti. Yusi ini. Kebus. Saya ada kipas yang gede. So, tapi yang penting walaupun apa keadaannya, yang penting kita di sini bagaimana kita saling mengapresiasi, mengapresiasi kegiatan yang luar biasa. Yén tuni ada pantun buat Yusi, jadi pantun buat Ida Dané sareng sami. Untuk Ida Dané Sumbakan ada pantun. Ada pantun. Apa itu? Ke sawah membawa cangkul, sampai di sawah kita ketemu tuyul. Apa artinya? Jangan kita pernah saling pukul, marilah kita saling merangkul. Karena ini persatuannya luar biasa. Luar biasa. Ada, oh, ini ada buluk. Cang rabies. Jadi kéné, GE bensin ijo. Karena ada ini apalagi punya anak telepon tuh. Teleponnya. Saya telepon tuh kini Ibu Sri. Bener. Mai ora ino, Cek. Sri Utami. Bener. Biong. Hei, hei, hei. Kéngké, kéngké, kéngké. Kéné ba yang sing demen amun penabuh ento brondong to, Bang Li? Brondong? Iya, asal penabuh né jeriang-jeriang kéné, Bang. Hé, hé, hé. Béh, nomor satu ngetéh bos. Ah, yé, dasar lelaki-laki playboy ya. Hé, playboy. Playboy gitu. Nah, apa maksudnya ampura aja nih. Toleh nih ya, Li. Toleh uling dua. Lempung, lempung. Masih bersama Tugék Ngundi. Bedang congoreng. Ijo ajak kita keliling. Jadi tiang nang mapayas, oh, mati lampu. Mati lampu lu. Aduh, ajan tapi benar, dija lakuna Wioden yang tuh. Wioden ben dunian ben pecalang takonangi. Yé, to karena mantan, dodonan to pang buktiang yang jani ba menyingkirkan to mantan-mantan yang dari pecalang apa karena jani yang jatuh cinta sama Wioden, Mang. Oh. Yé, ijo lakuna yén ba berang kéngkén kéné ijo kadén lakuna. Nyén Wioden nih. Iya. Bang saja nyinglah mantan di sing nawang. Oh, bakso lewat bakso. Dagang bakso ya jani. Wih, suwun dadi DPR ya dari dagang bakso jani yo. Nyén. Wioden yang. Oh, DPR. Iya. Ané bodiné sisek to, ané sispek to. Iya, bodiné né sispek né warnan kulitné abu-abu metalik ijo lakuna. Wéh. Abu. Nyén. Makelo rasan beli nana sakit hati. Tuh, dia ratu kenyang né. 90-an. Klasik. Coba li mesanding. Hah? Coba li mesanding. Duh, Déwa Ratu ini milu. Cang milu, saya milu. Duh, Déwa Ratu niki ampun. Niki macihna berarti kénten becik, kénten pican Ida Betara. Kéngkén. Niki sané mawasta item mutlak. Adi cang mutlak. Patuh makadua. Semeton soroh. Soroh kéngkén? Soroh seleman. Soroh seleman. Nyai ngawag prawadan Bapak Kepala Penangguh Murdaning Kepala Lingkungan. Mriki Bapak. Ada presiden ngundi. Ke tengah, agak ke tengah gini. Niki berapa niki untuk diundi? Ada berapa niki panitianya? Berapa ngundi niki? Berapa? Dua, nggih. Ambil nika dua. Bapak, undian. Bapak mau dikocokin apa ngocok, Pak? Oh, mau ngocok. Aduh, yang tadi nulungin. Aduh, nggih, terus, Pak, kocok dulu. Nggih, terus. Nggih, diaduk-aduk tuh, diaduk-aduk. Diaduk-aduk, diaduk-aduk, aduk, aduk, aduk. Iya. Di batu karang. Kéwala da adi nyesel. Beli tusing sida ngemang arta brana. Kaliwat tiwas beli tusing ngelah apa. Canda ajak dadua. Tusing buin ngitungang sapasira. Oke, thank you hari ini. Terima kasih Desa Subagan, Kapal Pura Karangasem sudah mengundang Gek Munti dan Mice dan Wiadi. Terima kasih, terima kasih. Jangan lupa like, comment, subscribe. Semoga kalian semua terhibur. Terima kasih sudah menonton. Bagi kalian yang ingin menghadirkan kami, menghadirkan Gek Munti CS atau Gek Munti MKP, kalian bisa hubungi nomor yang di bawah ini. Kalian bisa follow IG-IG-nya mereka. Ya, langsung dicek, langsung di-DM ya. Pokoknya nggak akan meriah kalau nggak ada kita. Ya, thank you. Dadah.